Dam maw Zomi, ZNTV pan ong muak ing. Kei ka min Khan Lun hi. Tuni April kha ni 10, 2020, Sintawp ni nitak tangkona kong neih ding thulu teng, ZNTV pan lungdam kohna, ZCDC vai zaksakna, nasep kisamte ading nasep kisiau thei, Tedim ah huhna piak dingte kaihkhopna kinei ta, anlang lei a thakin kibawl kik, US a om Gongmual innkuan in huhna piakhia, Tuimang khua ah tuilak kipan ta, Tonzang Christian Fellowship in huhna piakhia, FGA Myanmar in huhna piakhia, Cikha ah COVID-19 natna dalna thoza kikap, Tamu ah mopawi bawl khat teng 10 kiliausak, Kaptel ah huhna nih vei kihawm ta, Zomi Cultural Society in huhna piakhia, vanleng tawh kikapna hangin Paletwa ah mi 28 si, Paletwa ah galtaite huhna pia dingin Hakha khangnote zinkhia, Kawlgam ah kumpi nasemte Kawltui buah pawi sung khual kizinsak lo ding, Sengam pan Sensiawan siamte Kawlgam hong tung ta, tulai leitung kimawlna thuthakte tangkona le tulai leitung tumging lam khuadakna cihteng tangkona ong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna, Zogam Muizawl khuami Tedim khuapi pan US gam Pennsylvania State Philadelphia khuapi a teng Pa Lian Thawn Pau, former US Army National Guard, former Information System Specialist, Nebraska Supreme Court le tulaitak Network Administrator, Philadelphia International Airport ah nasem laitakte innkuan in ZNTV nasepna thapiakna in dollar 100 ong piakhia uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. A zomah Zogam Anlang khuami Tahan pan US gam Texas State Houston khuapi a teng Sia Pau Suan Khaite innkuan in ZNTV nasepna thapiakna in dollar 100 hong piakhia uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. ZCDC vai zaksakna, Zomi tampi i tenna Kawlpi khua sungah ZYA Myanmar phualpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC, leitang eka 10 neihzawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei in tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna a kigawm in 42 in ma pangkhawm khin uh a, a sum 7,500 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone number, Viber number 71622850701 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapan khopnate thangahhuai le lungkimhuai mahmah hi. USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasan in ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. US gam sung thuthang, nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khua sunga om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat IC Bus ah zakap mi 24 kideih beh. Naitha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep nite Monday pan Thursday. IC Bus ah welder mi 23 kideih beh. Naitha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep nite Monday pan Thursday. IC Bus ah janitor mi 15 kideih beh. Naitha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le a lang. Nasep nite Monday pan Thursday. IC Bus ah assembly mi 49 kideih beh. Naitha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep nite Monday pan Thursday. Industrial maintenance mi khat kideih beh. Naitha dollar 20 pan 21 hi-in mimal siamna tungah kinga a, thusin hun zingsang nai 4 le lang pan nitak nai 3, Monday pan Friday, kal 3 pan kal 4 sung. Nasep hun nitak nai 3 pan zingsang nai 1 le lang. Nasep nite Monday pan Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding, a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 9182006184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang, thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim ah huhna piak dingte kaihkhopna kinei ta. Kawlgam kumpi in COVID-19 natna dalna kikepcingna hunah tuibuah pawi zumkhak sung thalawh tawm nek tawm tawh innkuan a kivakte April kha ni 10 ni a kipan antang sathau besan cihte huhna piak kipan ta ding hi. Hih huhna ngah thei dingte innkim minsayen kaihkhopna ah Social Affairs zum nasemte, veng hausa, khua hausate, hausa lai-atte, veng makaite kipawlkhawm in minsayen kaihkhopna pen a beisa April kha ni 8 ni a kipan nei ta uh a, minsayen kaihkhopsa huhna piak dingte MP te le kumpi zum ulianten sittel lai ding uh hi. Huhna piak dingte ahih leh innkuan khat in antangpi giat, sathau tawilang, ci tawilang, be tawi khat, lothangsan tawi khat cih bangin huhna kihawm ding ahih manin daipam mizawng meigong tagahten hih huhna ngah ding kal ngaklah in lawp mahmah uh cih thu kiza hi. Anlang lei a thakin kibawl kik. Tedim gamhuam anlang lei ading hausapa le khuanu khuapate maphut zawhna tawh anlang lei a thakin bawl kik zawh nading kumpi tung pan budget ngahna tawh kizui-in January kha 25 ni a kipan leilam nading van kisam teng vaihawmna kinei a, March kha 23 ni-in khuazang buptha tawh leilui teng phelkhiatna nei uh hi. Anlang lei a zaina pi 12 le a sauna pi 330 sau in a li veina India huhna tawh Union Budget teng 4000 val tawh kibawl ding a, tan 13 ciang a gik mawtawte pai thei ta ding hi. Leilam hun sung pen 2020 kum October kha bei a nunung pen in zawh dingin kisem ding hi ci-in TPCT company pan contract la a a sem Pu Thang Khan Thawn in gen hi. Kumpi huhna teng 4000 bek kingah ahih manin teng 1000 bang kisam lai ding hi. Leilamna ah nasem mi 30 pan 40 bang phaden a, tun a khuam mungpi ding teng kiphut khin ta hi. Leilui ah pang khat le pang khat leikhau li ta in kizang a, a thak i bawl ding lei ah a pang khat leikhau 12 tuak in kibawl ding a, a sual sik vive hi-in pei 12 mawtawte gihna a nang zo dingin kibawl ding hi. Hih lei kizo le khua 40 bangin phattuamna ngah ding ci-in Pu Thang Khan Thawn in gen hi. US a om Gongmual innkuan in huhna piakhia. Leitung bup a linglawngsak zo COVID-19 pulnatna hangin gilkial dangtak in haksatna thuak kha leh cihna tawh khua le tui mangngilh loin piakkhiatna US a om Gongmual innkuan in Gongmual khua le Tedim a teng Gongmual suante tungah antang piakkhiatna a beisa April ni 4, 2020 ni-in nei thei uh cih thu kiza hi. Tedim tawh a kinai mahmah Gongmual pen inn 89 pha a, Tedim khuasung a teng Gongmual suan inn 58te ah inn khat ciang antang ip khat ta huhna ngah thei uh hi. Hih ci banga nasep hoih a semkhia Gongmual innkuan USA kipawlnate ZNTV panin zahtakna lianpi i pia a, Zomi a kuamah peuh in i etteh ciat ding i kihanthawn hi. Tuimang khua ah tuilak kipan ta. Tuimang khua ah khuazang bup tuinek ding tuilakna pen a beisa April kha ni 4, 2020 ni a kipan nasep kipan ta uh cih thu kiza hi. Tuilak nading pen Tuimang pan tai 7 a gamlatna a om Saipi mual gam Luikawipi pan tuinak kila hi a, tulaitak Rural Development Department zum tungtawnin a kia budget tawh Zomi company khat in vaipuak la in sem ta hi. Kizo khin leh Tuimang zato veng ciang nop tun mahmah ding ci-in kigen hi. Tuimang pen Tonzang khuapi pan tai 40 a kigamlatna a om khua khat hi a, inn 200 val pha in Zomi mipil misiam tampi a pianna khua khat ahi hi. Tonzang Christian Fellowship in huhna piakhia. Thupuak Sia Kim Pu, Tonzang. Tonzang khuapi bulphuh biakna kipawlna khat ahi Tonzang Christian Fellowship, TCF in COVID-19 natna dalna ah a kisam banga zat theih dingin Tonzang zato siavuanpipa Dr. Thang Sian Khai tungah a beisa April ni 9, 2020 ni-in sumtang kyat teng 10 le teng 7 le 70,000 piakkhiatna nei cih thu kiza hi. Hih sumte pen Tonzang khuapi a om biakna pawlpi 16 ten phaltak a ong piak sumte ahi hi. Hih ci banga dongtuah hun le hamsat hun a thuhoih ong vaihawmkhia Tonzang Christian Fellowship makaite le a piakhia pawlpi khempeuh ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. FGA Myanmar in huhna piakhia Zangkong khuapi bulphuh Zomi pawlpi lian mahmah khat ahi Full Gospel Assembly Myanmar in a beisa April kha ni 8, 2020 sun 11 hun in Zangkong khuapi Mayor Myudawon pa kiangah COVID-19 galdona ah zat ding a kisam vanzat tuamtuam kyat teng 100 man piakkhiatna nei cih thu kiza hi. Cikha ah COVID-19 natna dalna thoza kikap. Tonzang Township Cikha khuapi ah COVID-19 natna a kilawh loh nading kidalkholhna in khuasung mipi om theihna munteng ah thoza kapna a beisa April ni 5, 2020 ni zingsang nai 10 hun pawlin nei thei uh cih thu kiza hi. Hih COVID-19 natna dal nading thoza kapna ah Cikha khuapi uk U Ni Yaw Aung le zato zum, palik zum, IRD zum le meiphelh zum a kumpi nasemte, veng hausate le Cikha khuasung khangno makaite kihel thei cih thu kiza hi. Tamu ah mopawi bawl khat teng 10 kiliausak. Tamu gamhuam Khuamun Nuam khua ah COVID-19 natna kilawh loh nading mihonpi tawh omkhopna khempeuh a kikham laitak a beisa March kha 28, 2020 ni-in mihon tawh mopawi bawl teitei khat Kawlgam sum teng 10 kiliausak cih thu kiza hi. Mopawi bawl pen US pan zi nei ding a March kha 17 ni a hong ciah Zomi khat hi a, hong tun khit zawh March kha 28 ni-in mopawi a bawl uh ahi hi. Mopawi ah mi 100 bang pai ahihna hangin thukhun palsat cihna le a pianna a pa in a tapa in hong tun khit zawh hausate kiangah minsayen puak lo cih thu nam nih khilbawl in Kawlgam sum teng 10 a kiliausak ahi hi. Kaptel ah huhna nih vei kihawm ta. COVID-19 natna huhau in a kikhakcip Kaptel khuazang bup nek ding antang, sathau, besante Tedim gam ukpu Go Suan Khai le ulian pawlkhatte a beisa April kha ni 7, 2020 ni-in Chin State kumpi tangin a nih veina huhna pia thei uh cih thu kiza hi. Hih a nih veina piakkhiatna ah Chin State kumpi tung pan huhna antang ip 60, sathau tawi 43, besan tawi 53, ci tawi 15, KMSS kipawlna pan antang ip 300, besan tawi 183, sathau tawi 649 kipia thei suak hi. A khatveina Kaptel a ding huhna a kihawmkhiatna ah Chin State kumpi tung pan huhna antang ip 100, sathau galan 6, besan ip 2, ci ip 1 le ip neu 1, thoza bung 1, Pu Mang Hen Dal sumtang teng 10, Tedim NLD zum pan oxygen bung 2 le a kisam vante piakkhiatna March kha 31 ni-in kinei a, Kaptel hausa pan sanna nei thei hi. Zomi Cultural Society in huhna piakhia. Zomi Cultural Society Aizawl Unit Joint Committee makaihna tawh COVID-19 tungtang lockdown curfew hanga Aizawl a om Zomi pawlkhat suansam meikhu paisuak a omte a beisa April ni 4, 2020 ni-in ahi thei bangin panpihna nei thei uh cih thu kiza hi. Tua ni-in inn giat ah huhna kipia thei a, a ban zop lai dingin geelna zong nei uh hi. Sum le pai huhna ong piakhia mi kiphalte tungah ZCS Aizawl min in lungdamna lianpi kong ko uh hi. Aizawl a om suansamte huhna pia nuamte, mimal, pawlpite a hun ciangtan om loin kihong den a, sum le pai, antang, mehteh, mehgah, sathau le panpihna a dang tuamtuamte kipia thei den hi. Tua teng banah Zomi Cultural Society General Headquarter ah Vice President a sempa Nang Sian Mung te innkuan in ZCS min tawh COVID-19 lockdown tungtang ah nek le dawn lamah hamsatna a thuak Nahlan, Vaikhuatang le Vapal khuate a ding huhna sum rupees 15,000 piakhia uh hi. Hih sumte pen Nahlan unit makaite kiang a tun phetin Vapal le Vaikhuatang a om Zomi Cultural Society makaite kiangah rupees 5,000 tuakin kihawmsak pah cih thu kiza hi. Hih ci banga hun hamsa kawmkal ah mipih sapihte khual le angvan tangtang Zomi Cultural Society of Mizoram makaipite le phaltaka neihsa sum le pai a piakhia khempeuh ZNTV panin zahtakna lianpi i puak hi. Vanleng tawh kikapna hangin Paletwa mi 28 si. Kawl galkapte le AA te kikapna ah leilam bek hi loin vanlam pan Kawl galkapten vanleng zangin a kapna hangin April kha ni 7 ni ciang Paletwa te mi 28 in sih lawh ta hi. March kha 14 ni le 15 ni sung kikapna ah Kawl galkapte neih galvanleng in a kapna hangin Paletwa mi 21 si a, 28 liam hi. April kha ni 7 ni-in Kawl galkap vanleng in a kapna hangin mi sagih si-in mi giat liam kik leuleu a, Kawl galkapte tungah hih vai hangin mipi hehna le thangpaihna sosak tektek hi. Paletwa galtaite huhna pia dingin Khalkha khangnote zinkhia. Zogam COVID-19 kilawh loh nading vaihawm tawh i buai khengkhang laitakin Paletwa Sami a om galtai cimawh dong tuakte huh nadingin Khalkha khangno kipawlnate in teng 200 val man huhna vanteng tawh Sami ah huhna hawm dingin April kha ni 9 ni-in zinkhia uh hi. Khalkha khangnote in galtai dong tuakte huhna ngah theih nadingin inn kim vansik uh a, teng 200 le teng 10 ngah zo uh hi. Galtaite phualsatna Sami khuapi ah Khalkha khangnote mawtaw khat, Tawngci khua a teng Khalkha khangnote mawtaw thum, Lasiam David Lai le a pawlte tawh kituntuah ding uh a, galtai dong tuakte ading huhna hawm ziahziah ding uh cih thu kiza hi. Kawlgam thuthang, thupuak Pu Kham Pian Thang. Kawlgam ah kumpi nasemte Kawltui buah pawi sung khual kizinsak lo ding. COVID-19 natna hangin Kawlgam ah Kawlte kumthak hun Kawltui buah pawi April kha ni 10 pan ni 19 ni dong Kawlgam a om kumpi nasemte kuamah zinkhia thei lo ding ci-in April kha ni 4 ni 2020 ni-in Kawlgam kumpi in tangkokhia hi. A deihna a hang pen Kawltui buah pawi zumkhak sung kumpi nasemte amau inn ciat a zuatna khualzinna lampi ah COVID-19 natna nei mite tawh kilawh kha leh zum kah kik ciangin zum naseppihte lawhmang le zum nasepna dinkhawl zo ding cih launa tawh vai phamawh mahmah sihna natna lo buang kuamah khualzin thei lo ding a, zum nasemte 50% kah in 50% kah lo ding a, zum kah hun kikhelh bawl ding cih thu kiza hi. Sengam pan Sen siavuan siamte Kawlgam hong tungta. Kawlgam ah COVID-19 natna galdo dingin Sengam pan siavuan siam mi 12te zatui van honpi khat tawh April kha ni 8, 2020 ni zingsang nai 10 le minit 45 hun pawlin Zangkong Airport ah hong tungta uh hi. Sengam pan siavuan siam 12 tawh nuclear acid testing operation vanzat dingte, N95 muktuam dingte, natna dalna puansilh 5500 le Sen zatui hoih pawlkhat tawh a kigawm tan 5 val zatui van Kawlgam a ding hong puakhawm thei uh hi. Kawlgam ah COVID-19 natna khuahun encik ding uh a, kal nih bang a tawm pen Kawlgam ah hong tam thei dingin kilamen hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona thupuak Pu En Lian Pau. English Premier League sung thuthang. Premier League sungah tukpeng team club 20 om a, tuate lakah club minthang khat ahi Manchester City, Man City te lamlak coach sem laitak ahi Mr Pep pen Barcelona Spain gam mi ahi hi. Tulaitaka coronavirus natna in Spain gam zong nak sukkhak mahmah hi. Mr Pep in a khankhiatna a khua vei mahmah ahih manin Barcelona Medical College le Angel Source Daniel Foundation ah natna dal nading huhna sterling pound million 1 piakhia hi. Tua banga huhna a piak khit kal khat a cin ni lian April kha ni 6, 2020 ni-in ama pianna nu kum 82 in coronavirus natna tawh si hi. Premier League club tuamtuamten Mr Pep tungah dahpihna thu puak ziahziah uh hi. La Liga League Spain gam thuthang. Radomir Antic mualliam. Serbian gam mi kum 71 a pha Mr Radomir Antic pen tukpeng siam a minthang khat ahi hi. Amah kimawlna pan a tawlngak khit teh lamlak coach sem hi. Gam tuamtuam ah zong sem in Spain gam sunga club minthang penpen thum ahi Real Madrid FC, Barcelona FC, Atletico FC cih teng ah zong sem ngei hi. Amah zong a beisa April ni 6, 2020 ni mahin Atletico Madrid FC panin si ci-in kitangkokhia ahih manin Spain gam sunga tukpeng club tuamtuamten a itna uh le a ngaihna thu vive uh newspaper sungah kigelh ziahziah hi. Mr Antic bel bang natna tawh si cih thu kigen lo hi. Serie A Italy gam tukpeng thuthang. Coronavirus in a nak nuaikhak mahmah gam ahi Italy ah a beisa March kha ni 9, 2020 panin tukpeng kimawlna khempeuh kikhawlsak phot hi. Tu dinmun in bang hun ciang kizom kik thei ding hiam cih kigen thei nai lo ahih manin kimawlna lam vaihawmpi pawl in kimawlna club tuamtuam a kimawlte le nasemte khasum khiap ding vaihawm uh a, kimawl mi players te tawh kihokhawm in kimawl miten khasum khiap ding sang zo lo uh kici hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna thupuak Pu Jacob Mung ta. Global Zomi Idol 2020 vai. Global Zomi Idol 2020 a dingin Canada, Australia, Singapore ate citizenship le visa tawh kisai a lemtan lohna hangin Zomite lakah mimal tamna pen Kawlgam le India ten a kisam mun awngte ah guanbeh dingin khensat uh hi. Tua manin India level ah top 7 le Kawlgam pan top 7 ciang Global Zomi Idol Competition ah lut ding cihna hi. U le nau i kim ding mah kilunggulh hi mah taleh kikim thei lo dinmun ahih manin poi kisa mahmah hi. Lam khat panin India le Kawlgam contestant-te ading hamphatna kibehlap ong suak kik hi. India pan top 13 lakah India level final khit ciangin India level top 7 le Myanmar level top 7 ciang global level competition ah lut ding cihna ahi hi. Chanmi Mawng Thu in inntual concert bawl. Zangkong khuapi quarantine center a om cinate thapiakna in Laura Branigan la Gloria cih Kawl la tawh nasiatakin zai ziahziah hi. Chanmi Mawng Thu pen kum 2018 kum a kibawl Myanmar Idol season 3 ah first runner up tan a tung khat ahi hi. Lee Suzy in coronavirus dongtuakte huhna pia. South Korea singer le actress khat ahi Suzy, a minpi Bae Suzy in coronavirus natna hanga dongtuakte panpih nadingin won million 100 tawh Korean NGO le charities te tungtawnin piakhia hi. Tua sumte pen muktuam le a kisam tuamtuam a zat dinga a piakkhiat ahi hi. Suzy pen lasiam melhoih a lungsim hoih mahmah khat hi-in kitangsapna a neite tungah hih bangin huhna a piakhia zel khat hi ci-in South Korea media khat ah kipahtawi hi. Lee Suzy pen former member of K-pop group Miss A member hi ngei in tuhun lam ciang Korea movie kineihna lamsang ah min hong ngah mahmah pahtawina zong tampi a ngah khin khat hi. SBS Drama Award pahtawina panin Best Actress Vagabond 2019 pahtawina ngah bek tham loin a lasakte lak pan I Still Love You cih la minthang mahmah in kingaihcim thei lo hi. Britney Spears in a lamal khek. Pop lasak siam Britney Spears in 1998 kum a a phuah le a sak a minthang vangvang Baby One More Time cih la sungah lamal coronavirus pandemic hun tawh kizui-in a lamal khek hi. Tua a lamal sungah My loneliness is killing me, khattang lungzuang in phamlawh ning cih lamal pen My loneliness is saving me, khattang lungzuan tangbang damna ci-in lamal khek ahih manin tuhun nat le sat thuakte adingin kituak mahmah hi. Tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV ong en le tha hong pia ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomi khempeuh i biak Pasian in ong kembit ciat ta hen. Kei ka min Khan Lun hi.